Di bule Ramadan Al-Mubarak ni. Ha ni nok royak. Bule Ramadan doh dak ni, kito keno hiasi molek. Kito keno hiasi molek. Kerano kelebihe bule Ramadan ni nok royak gapo namo? Nok royak kato ibadat di bule Ramadan, kemoncok di bule Ramadan gapo namo? Male Lailatul Qadar. Male Lailatul Qadar tak dok doh. Allah, male Lailatul Qadar tak dok doh, nok royak tu. Allah, secome-come male tak dok doh. Oh, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun, salamun, salamun. Male tu. Salamun hatta matla'il fajr. Tuhe kato male tu male selamat. Sabab tu udaro male Lailatul Qadar tak supo denge udaro male lain. Kalu udaro buke male Lailatul Qadar, yo ado sejuk, yo ado so'uh panah. Tapi male Lailatul Qadar dio sedak duduk, sedak duduk. Cere tu male Lailatul Qadar. Ni ingat molek nok royak tu. Dio kato salamun, salam sejahtero, sejahtero. Hatta matla'il fajr, sehinggo naik mato pajar. Baru habih Lailatul Qadar. Ni turun paro-paro malaikat daripado langit. Turun paro-paro malaikat daripado langit untuk nok aminke doa kito di male tu. Kalu kito male tu duk doa di dale rumoh kito, ataupun kito duk doa dale sejik keno Lailatul Qadar, Allah, malaikat sajo. Kotah perabung, kotah pagar, kotah pocok nyo, kotah pitu, semuo penuh denge malaikat. Tak muat malaikat turun daripado langit. Bilo malaikat ni naik ni? Naik pajar. Bo ore be subuh, pakat syuf, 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 wak naik bih doh. Malaikat nok tu. Yo turun pete lagi doh. Maghrib lepah asar tu yo turun doh, lepah asar yo turun doh, lepah asar turun doh. Bertalu-talu, talu-talu. Sabab tu ulamo kato, di antaro alamat kato male Lailatul Qadar, pagi esok matohari sebe. Pagi esok matohari sebe. Apo sebe? Tak panah cahayo dio, jadi kelabu. Geno tu, kerano paro malaikat banyok duk susun-susun naik ke langit. Naik ke langit. Pacare matohari tak panah. Ha ni di antaro nok royak kato tando-tando male Lailatul Qadar. Pagi esok pukul 8, pukul 9, matohari tak panah lagi, tak napok lagi butir, nok royak kelabu, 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 kelabu. Ha ni nok royak tu banyok tak banyok malaikat. Male tu ado belako. Kotah perabung rumoh kito, dale rumoh kito, dale rumoh kito. Ado belako di jale ni penuh malaikat. Kalu buleh tengok tak leh nok jale male tu malaikat belago. Bersusun nok royak tu. Yo apo tu? Duk jale ko rumoh. Tengok rumoh mano gatik. Tengok rumoh mano gatik duk ceroh. Dio masuk gi tengok. Tengok duk ceroh. Dio ni duk doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, apunlah dosoku, ya Allah." Dio duduk belake tengok. Amin. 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 Rama duk amin. Ya Allah, ya Tuhanku, bagilah, ya Allah. Aku ni lamo doh, ya Allah, paka coli ni, ya Allah. Allah, tak tekak nok tapung doh, ya Allah. Baru ni mati tengoh jale, ya Allah, jauh aku piping, ya Allah. Allah, aku raso perik jambu doh, ya Allah, ya Allah. Buleh ke dok, ya Allah, mung ni, ha, tukar Toyota Revo pulok, ya Allah, kat aku ni, ya Allah. Dio duduk belake, amin, amin, amin. Ya Allah, aku ni gah, ha, dulu, ya Allah. Hok lah kau tak belaki itu, nok belaki, gelinya nok belaki, ya Allah. Ya Allah, jadilah tok laki aku ni, ya Allah, bekeng lajok, ya Allah. Allah, tak leh kelipa, ya Allah, baru ni keno sepak doh duo tik, ya Allah. Aku gatik mulut lembek, ya Allah. Ha, nok minto. Dio malaikat, amin, amin, amin. Tak kiro lah minto lah gapo namo. Malaikat male tu nanti nok amin hok kito, nanti nok amin, nok amin tu. Dio turun nok amin. Dio pesak rumoh mano gatik, rumoh mano gatik, rumoh mano gatik. Rumoh mano gatik ceroh, ceroh, ceroh. Tengok gelak gelemak habih, tido habih doh. Tak dok jale, tak dok jale, tak dok jale. Tidak. Sabab Lailatul Qadar kito nok wak amal ibadat. Sabab wak amal ibadat tiap-tiap male. Dio tengok rumoh ni ceroh, dio tengok, jengok tengok. Oh, gamak ke duk baco doa? Oh, dok. Duk tengok bola. Dio tak dok amin dok lah tu. Dio paling belake tengok menates. Dio tengok bola, gamak ke duk maye tajuk dok, tengok bola, tengok bola. Oh, usaho make kafe tok sir ngatuk tengok bola. La ilaha illallah. Nyo tok reti telajok tengok. Ha, tu. Gi tengok tu pulok lah. Sakit perut. Oh, gamak ke duk bertobat dak. Allah, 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 mau sakit, Allah, Allah. Oh, gamak duk berdoa, tengok lah, sakit perut. Oh, ya tu. Ha, tu Lailatul Qadar keno berdoa, berdoa, berdoa. Yo nok amin, amin, amin hok kito. Tu male tu nok royak malaikat ramai, malaikat. Tanazzalul malaikah. Tanazzalul malaikah. Yakni malaikat, para-para malaikat turun ke alam dunia di Lailatul Qadar. Ni nok royak setahun sekali ado semale ni. Ni nok royak besar tok besar kito. Sabit sapo dio buleh male Lailatul Qadar, buke buleh gapo dok. Kito wak amal ibadat pado male tu keno male Lailatul Qadar. Ore ni Tuhe wi pahalo dio gapo namo? Samo banyok denga ore dio wak pahalo tok bereti ghadu 83 tahun 4 bule. Ha tu nok royak. Ore tu dio wak pahalo tok bereti ghadu. Tengoh hari dio poso, lek male dio qiyamul lail, dio baco Quran. Berapo lamo ore ni dio wak lagu tu? 83 tahun 4 bule. Samo nga kito keno Lailatul Qadar semale ni. Ha ni nok royak besar tok besar Lailatul Qadar. Sabit ore nok Lailatul Qadar. Dio kato, takdok buleh dok, keno air takdok gelegok dale telago. Oh, takdok reti gitu. Tu alamat dio setengoh Tuhe nok wi. Ha, tok lagu tu pun takpo. Pah nok wak lagu mano Lailatul Qadar? Nok wak lagu mano nok buleh Lailatul Qadar? Kito keno wak bek bukak kokok. Wak peseng bukak kokok. Buleh neno ni. Kayo ambo lah. Tahun ni kalu nok wak sungguh, wak tahun ni, pakak. Di masjid ni berapo ore? Kito tahu 15 ore, 18 ore, 20 ore. Bawok toto denga bata denga kain selimut siap tok sini. Jenoh qiyamul lail. Beraso ngatuk tidur lu. Pese ko dio tu pulok. Demo pukul 2.30 gerok awe ni. Ha, tu. Dio tu duk semaye, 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 duk berzikir, duk mengatik, duk gapo, duk tobat, duk betok doa Tuhe. Baru sapa pukul 2.30. Ha, kito gerok, yo gerok kito. Kito bangun, yo tidur pulok. Duk style kato gerok deh, buleh setengoh jam gerok pulok deh. Gerok. Ha, keno bergilir, pakak bergilir, pakak bergilir, pakak bergilir. Tapi sudoh terawih, sudoh terawih. Sudoh terawih saat itu kito tubik kelik dulu. Jange duk sambung lagi. Nabi dio tidur dulu, baru yo bangun pukul 2, pukul 2.30. Tu Nabi kito. Buke selalu duk ngatik tok tubik. Oh, dio kato dio ni nok jago lah ni, keno. Allah, sudoh terawih selalu doh. Ambik sebeh duk la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buleh tigo male dok, mampus. Karok lagu tu ado tidur-tidur. Buke lagu tu, buke jago serupo ceroboh itu. Sudoh terawih siap belako doh, kito wak amal ibadat takdok gapo doh. Kito kelik lah dulu, nok gi make ส้มตำ, make lah ส้มตำ. Nok make colek khepuk, make lah colek khepuk. Nok make air batu asoh, make lah air batu asoh. Takdok kiro gapo kito nok make, make lah. Sudoh make, sudoh soliroh belako doh. Kelik mari tidur lah. Tok sir tidur rumoh, tidur di masjid. Tidur dulu. Pukul 2 nu baru bangun. Atau 2.30 nu baru bangun. Bangun ambik air semaye, siap doh, Allahu Akbar. Semaye lah sunat tahajud. Lepah duo rakaat, empat rakaat. Lepah empat rakaat, duo rakaat pulok, ene rakaat, lape rakaat. Ha, 10 rakaat, 12 rakaat. Semaye, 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 semaye. Ha, tu nok royak tu. Nabi kato, "Solatul lail masna masna." Nabi kato, semaye waktu male, duo rakaat, duo rakaat, duo rakaat. Ikut cekak lah lah. Ha, tu nok royak kato. Semaye, semaye, semaye lah. Sudoh semaye, kito maye-maye buleh empat rakaat ko duo rakaat, akak tange mitok. Ya Allah, Tuhanku, apunlah dosoku, ya Allah. Ya Allah, apunlah dosoku, ya Allah. Doso kecik, doso besar aku, ya Allah. Aku ni banyok doso nga mu, ya Allah. Aku tok tahulah, ya Allah, dosoku banyok mano lagi, ya Allah. Tapi di male bule Ramadan, ya Allah, denge berkat bule Ramadan, ya Allah, aku wak amal ibadat pado mu, ya Allah. Apunlah dosoku kalu ado lagi, ya Allah, hok kecik hok besar, ya Allah. Hok sengajo tok sengajo, ya Allah. Dulu aku lobe, ya Allah, aku tok ngaji ugamo, ya Allah. Dulu aku gelinya benar, ya Allah. Demo maroh kat aku dulu, ya Allah. Hari ni aku tok sir doh. doh, ya Allah, aku balik doh, ya Allah. Aku nok jadi ore molek doh, ya Allah. Apunlah doso ku, ya Allah. Mu saye lah kat ku, ya Allah. Mu wi rahmat lah kat ku, ya Allah. Mu kesie belah lah kat ku, ya Allah. Kalu mu tok kesie belah gak, nyanyo aku, ya Allah. Aku terjun dale nerako mu, ya Allah. Aku tahu doh nerako mu ni panah, ya Allah, api. Tok soh kato api nerako, ya Allah, aku ni, ya Allah. Api dunio pun aku tok tehe doh, ya Allah, kulik ku ni, ya Allah. Apunlah, ya Allah, mu Tuhe ku, ya Allah. Ya Allah, mu Tuhe ku, ya Allah. Mu ku semboh mung, ya Allah, dan ku mitok tulung pado mung, ya Allah. Ore lain tok leh selesa segalo-galo, ya Allah. Kerano syurgo nerako ni hok mung, ya Allah. Aku keno mati, ya Allah. Mati ni hok mung jugo, ya Allah. Dale kubur pun hok mung jugo, ya Allah. Aku bime takut ku azab, ya Allah. Ya Allah, apunlah doso ku, ya Allah. Kalu mu tok apun gak, Allah, ya Allah, aku masuk nerako mu lah, ya Allah. Kesie lah kat aku, ya Allah. Ya Allah, kesie lah aku, ya Allah. Aku hambo mu yang dhaif ni, ya Allah. Mitok male Ramadan, mitok banyok, royak belako nok gapo. Kito nok gapo royak. Sebo duo rakaat pulo, akik pulo, mitok lain pulo. Mitok gapo namo, ya Allah. Ya Allah, baliklah hati anok ku tu, ya Allah. Ya Allah, baliklah, ya Allah, hati, ya Allah. Tuhe Nabi mu suruh ku tinggal anok yang soleh, ya Allah. Tapi anok ku ni tigo beradik ni doh takdok jale, ya Allah. Baru ni ku dengar ore royak kato berebuh doh, ya Allah. Tok tahulah berapo kendi, ya Allah. Aku sabuk peruk bena, ya Allah. Lo ni kau kerah peruk doh, ya Allah. Napok mato zino kato kat ku, ya Allah. Aku takut dio gomo ku, ya Allah. Ya Allah, baliklah hati dio jadi anok yang soleh, ya Allah. Allah, ya Allah, ku ni gak tok beruntung lah, ya Allah. Air susu ku ni tok beruntung, ya Allah. Anok tigo beradik pun, ya Allah, ku tok leh jago, ya Allah. Takdok doh ore lain nok balik hati, ya Allah. Mung lah, ya Allah. Aku tok leh royak ko ore lain tok sudoh, ya Allah. Baru ni royak tenebe, tenebe iling kepalo, ya Allah. Royak belako, royak belako, royak belako. Ha, kito mitok Tuhe, mitok Tuhe. Tuhe anok kito. Wi anok jadi anok yang soleh. Ha, kito royak kecek lah. Male bule Ramadan kecek wi banyok nge Tuhe, royak wi. Tapi jange derah lah sangat kalu rumoh dekak-dekak. Neh, duk main ya Allah, ya Allah, rumoh tu dekak yo. Takut demo ledo tengoh male duk bunyi ya Allah, ya Allah gak. Buko pitu jendelo, buko pelito belako. Nok gi rumoh sakik ke? Dio mak kito sakik peruk berkali. Dio tanyo, dio tawa kereto dio lah. Nok gi rumoh sakik ke? Tok leh ok bena doh ke, takdok ceroh ke? Yo kito duk, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yo mak kito sakik peruk. Dio tawa kereto dio. Kito royak lah, aku bertobat. Dio pun katuk pitu jendelo, katuk pelito, tido dio pun. Ha, pagi esok bunyi ca dale kapung. Keno, aku dengar mamak tu duk bertobat semale, mak sakik peruk. Ha, tu. Tapi kokoh sikit lah kalu rumoh dekak-dekak. Ha, dio katuk pitu jendelo habih. Pase pelito, pase pelito hok tepi-tepi tu yo. Jange pase ceroh, tok sedap. Wi sebe-sebe yo kito buat amal ni. Kito peraso kato supo kito duk dale kubur doh. Supo kito duk di alam barzah doh. Duk gelak-gelak yo. Takdok sore kito. Kito sore-sore doh yo. Duk mengadu hal, duk merayu hal kepado Allah Taala, duk mohon kepado Allah Taala, takdok doh. Kecek wi banyok bule Ramadan. Kito nok gapo, mitok lah. Neh, kito gapo sekure lagi. Kalu bini mitok tok laki, ya Allah, jadilah tok laki ku ni, ya Allah. Ya Allah, jadilah tok laki, ya Allah, tanggungjawab, ya Allah. Ya Allah, aku tok laki ku ni, ya Allah, aku tekak nok royak, ya Allah. Berah takdok pun siku aku, ya Allah. Budu takdok pun jek aku, ya Allah. Ya Allah, aku tok pehe, ya Allah, tok laki ku ni mace mano, ya Allah. Yo nok ko mano tahu, ya Allah. Anok pak doh, ya Allah, tok reti lagi, ya Allah. Royak ko Tuhe belako male tu. Kato laki royak bini. Nah, tok kiro kito nok berdoa molek. Ya Allah, Tuhe ku, jadilah bini ku ya bini yang solehah, ya Allah. Aku tekak nok tegur dio, ya Allah. Allah, ya Allah, dio yang mengepek, ya Allah, mulo pukul 7 sudoh pukul 11, ya Allah. Royak. Ha, keno royak tu. Ha, mitok belako bule Ramadan. Ni bule Ramadan royak tu. Selain pado mitok apung, mitok rahmat, mitok lah gapo, nok mitok kereto ko, nok mitok kebun ko, lah, lah. Tapi hok molek gak mitok gapo, husnul khatimah. Mati molek hok kito nok sekali. Mitok apung doso, mitok lah wi jadi rahmat dale keluargo kito. Wi jadi keluargo bahgio. Wi jadi keluargo bahgio. Sesok pun tak apo, tapi bahgio, takdok balo, takdok balo. Ha ni kito nok tu tu. Nok lagu tu tok sabuk peruk. Ha, sesok pun tak apo, tapi tok balo, tok balo. Dio tu kayo lah, bunyi tapa sokmo. Ha, takdok nok, takdok nok, takdok nok. Ha, reti dok? Oh, keke tapa, keke bunyi kato bini lari kelik. Tok Ime doh gitu wak kelik. Ha, gi Tok Ime, Tok Ime lari lok doh Tok Ime weh. Gi mek ha mek kito ni make nasi keda 4 hari doh ni. Ha, takdok kito nok. Tengok kain tu, ado dio tambung, takdok pia basuh tok ime tu. Ha, tok ime bergerung gi nga keto buruk dio. Kelik ayah. Tok ime pun duk mikir lah gitulah. Baso dio lah kito ni duk yah oh. Oh, baso dio pasal kito nok cera pun takdok jale doh. Anok lape doh yah oh. Mu begigi takdok, aku begigi takdok doh yah oh. Ha, kelik, ha, kelik, kelik kito baik. Kelik pulo doh. Doh tok lamo bunyi berdepe pulo doh. Dio dok? Ha, sebab tu nok royak tu takdok bule Ramadan. Ha ni persiape bule Ramadan royak tu. Ha.